Abre la puerta, castrón. Fartón a la vista. Dexáime pasar, oh, que toi muertu fame. Enantes ties que bailar el tini-tini. Ai, oh. Failo. Nun me joder. ¡Que lo fagas! Ya va, pastoso. Mala la de Dios, bailen los perlones y tamién en Villayonda, y tini, tini, a la pantalonera, que enantes yera fea y agora gaya espera, tini, tini. Gracies, collacios. Apartái. ¿Ónde ta la nevera, oh? Mirai, un mapa de la Costa Verde. ¿Y eso qué ye? L'ampliación del muséu, faltosu. Charrán, tú que yes mediu gallegu, ¿qué diz aquí? Eso, eso, ¿qué diz? El babayu que intente descifrar esti mapa nun vuelve amoxa'l churru hasta que l'Oviedo xuegue la Champions League. Pero si esti mapa ye más vieyu que la orilla'l ríu, hombre. Tó Dios buscaba esto, hasta Papa cuando yera guaje. ¿Nunca lo oyistis? ¿Cómo se llamaba aquel paisanu? Henry Felgueroso. Henry Felgueroso. Henry fue un fartón de la de Dios. Contóme la historia mi pá. Vaya alcohólicu, Samuelín. Cuenta la leyenda que Henry Felgueroso comió una vez un cachopo de 4 kilos. ¿Con patatines? Con patatines, sí. Una barra pan de kilo y una garrafa de 2 litros de vino. Y cuando lu acabó, pusieron-y de postre un bol de arroz con lleche que podía bañase uno dientro. Después de la fartura, Henry echó la siesta y nunca xamás se volviera a despertar. De la hostería. Carta, aunque va con una porción pequeñita, de bolillo. Carlota. ¿Tien fame? Yo tengo una casadiella, señor. ¿Quierla? Casadiella, quiero, quiero. Guaje, dame, dame una pajuca, toma ya. Voi tirala, ¿eh? Señor, señor, siéntolo mucho, yo no solo quería dar. Paezme que tengo otra. Ye increíble, señor. Ye usté tovía más fartón que yo. ¿Sois de Xixón? Pues vais moyavos el culo. ¿Qué fas aquí? ¡Sálvalos, sálvalos! Son Charrán y la Fea. ¡A la bolia! ¡Toma ya! ¡A la bolia! ¡Toma ya! ¡Bien, Sloth! ¡Tini! No, Capitán Tini. ¡Dame la espada, mama! ¡Hostia! Capitán Tini ordena: ¡A correr, que tiren pollos! ¡Llam, llam! Sinvergüenzas, pecharon la salida. ¿Vascu? ¿Quies morrer como Henry? ¡Emburriai, emburriai! ¡Venga, Sloth, emburria! ¡Dai fuerte! ¡Ah! ¡Fute! ¡Fute! ¡Mama! ¡Fute! ¡Fute! ¡Toma ya! Sloth, vamos, Matu. Sloth quiere a Tini. Yo también, Sloth, dexa a tu madre. ¡Mama! ¡Sloth! ¡Toma ya! Vamos, Sloth, sale de ahí.